Ukuziqonda ezaa nto ziyazibhadlanga, ubeke nje wancuma zonke ziyagigitheka. Hihihihihi, ndathi umnyango, bathi uba umnyango, hayi we, ndathi umnyango. Ndibe ndisithi mawathi 8 endlini am, andizodisrespectwa endlini am, kukwam apha, asoze ndiphathwe apha, kukhale sam isihlangu. Abantu bazocela amanzi, bathi ugqoba bazobe beyucana nam endlini am, kwaba ndakum-exposa mna kandazi kakuhle, akanayo nendlu kaloku yena. Leyo uthi ufika nje, yhu, awusetyebe, hayi compliment leyo, undixela uba ndityebile. Fanele uyalamba kaloku wena, lala ngamanzi undixela uba ndityebile. Kaloku ndiqhele kakubi nokuzola, andiqhele kakubi nokuzola. Ungena endlini yam uqala ngothi hayi molo awusetyebe, as if yi-compliment leyo. Ndibone phayana uba uzondiqhela kakubi laa mfazi, uze endlini yam ezondiqhela kakubi. Hayi, andizokubanjwa illegal ngoku. Undiqhela kakubi, ungena endlini yam, first of all undixela uba yhu awusetyebe, ayindlela yombolisa leyo mna. Uthe esathi awusetyebe, ndana usebhitye, ndixelela nto yi-compliment leyo. Emveni koko ungena endlini yam uyalaqaza, uyabuka, uyabuka, upecululana neento zam, yiyo umane ephakamisa ebeka. Yhu, akusemdaka apha. Ndathi rha, rha sis, wazi into ngoba umdaka wena, ikho nto yazi ngoba umdaka wena, zijonge unjani. Xela ngendlu yam emdaka apha, uzayiklina? Akazoyiklina mos. Qha unesigqezo kube behamba nezitshomi zakhe, ndikhuphe ndifake izitress, benditshaya, nditshaya phi mna? Hayi mani, bagadeni abantu abaninzi bazise ezimizini yenu. Umnako wam uyawuphuma, andidlali loo game mna, soze ndiphathwe kwam tu. Indawo yam yova kamandi le. Xa umntu engena apha uzandirespekta, uzondixela uba kumdaka, akazondixela uba ndityebile. Ndawumnyuca okwam mna, soze ndidlale ezo nto ezo, soze cingi. Rha sis, ndawutyeba phi? Rha.